Hola castigados, en esta ocasión traigo keycaps monstruosos y no un set sino dos de temática Godzilla. Así que vamos a empezar con el Godzilla vs Punisher. Empiezo por el empaquetado del set de Godzilla clásico, que me recuerda a una antigua cinta de vídeo de tamaño gigante. Una caja con apertura fácil donde nos encontramos con 3 bandejas de keycaps. Y en la última hay muchas teclas extras para personalizar al gusto el teclado. También nos incluye un keycap puller básico. En un primer vistazo es un diseño en tonos marrones y beige con bastantes detalles en las leyendas. Vamos a montarlas en un teclado a ver cómo quedan. En la ballena del enterizo cabe Godzilla entero. El fabricante es Keytalk, una empresa china fundada en 2021 y especializada en keycaps. El nombre del set es Black Classic Godzilla, aunque yo lo veo marrón y no negro. Su esquema de colores, con marrones y beige, evoca estilo retro para este set inspirado en las películas clásicas del monstruo japonés más famoso. Las subleyendas son en japonés katakatana. La verdad que el set puesto en la caja blanca realza y queda bastante chulo. El profile de las teclas es Smile, un perfil propietario de Keytalk que es muy similar al Cherry con algunos ajustes ergonómicos. Son keycaps PBT Dye-Sub, no Shine Through y con una cierta textura. El borde inferior del keycap es más redondeado en forma de sonrisa, imagino que de ahí el nombre del profile. Un grosor aceptable de 1.3 milímetros. Momento del envoltorio al escritorio. Vamos a probar qué tal se comportan en escritura. Conclusiones luego que tengo al otro Godzilla esperando. Esta es la versión mecha de Godzilla y se presenta en el mismo tipo de empaquetado con cierre magnético muy práctico. Vienen los keycaps dispuestos en 3 bandejas y con un keycap puller incluido igual que en el otro set. A simple vista, el diseño destaca por la tipografía empleada para las letras. Es el turno de instalarlas en un teclado. Y en el enterizo entra isométricamente el Mechagodzilla. Este set también es de Keytalk y su nombre es Mechagodzilla. Usa un esquema de colores con azules, granate y las etiquetas de las letras en color gris acero para transmitir un aspecto robotizado. Y colocadas en una caja como esta de aluminio gris quedan muy bien para completar el estilo mecha. El profile de los keycaps es Col, un perfil más alto que el Cherry y con una particularidad, que son keycaps fabricados con doble inyección de 2 materiales diferentes, policarbonato y PBT. Son lisas sin textura.
Por 3 laterales se ve el policarbonato y en el frontal y la parte superior el PVT, así al teclear el tacto es del PVT. Con las etiquetas impresas por sublimación. El grosor del frontal con la doble capa es de 2 mm y los laterales de 1.4. La iluminación se potencia gracias a que todos los keycaps tienen 3 laterales Shine Through y el rojo de las letras también lo es. Segunda ronda de envoltorio a escritorio. Y ahora comprobar cómo se sienten al escribir. El set clásico de Godzilla se siente muy bien con su profile Smile y todo en PVT. Me ha gustado bastante. Y el Mecha Godzilla es un set realmente vistoso, tanto apagado como iluminado. El Profile Call no va mal, pero personalmente prefiero el Smile. Ambos tienen un precio ajustado e incluyen muchas variantes de keycaps, así que los keycaps de Keytalk son una buena alternativa más. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.